Mayap a abak pu kekayu ngan, brothers and sisters. Yabe tala pu king misa ding makatuki pa king karelang kayadwanan. Kapasalamatan nang Sherilyn Malit and family, Celine and Leon Watson, Jen and Sherwin Malit and family, Amelia Perez and family, Ronald Perez and family, Arvin Perez and family, Maria Dolores Perez, Maria Arlene Gonzalez, Mariel and Charles Castillo, Cherise Castillo, Neil Christian Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Therese Madison Castillo, Pio Sky Coroac, Sonia Hogan, Regina Quiazon, Perla Pacho and family, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Gina Aguirre and family, Edita Vendaño, Lynn Alde, Marian Torres, Blessy Myra Canlas, Yula Canlas, Henry and Lovely Canlas, Rolando Pineda, Joanna Santos, Cesar Maluntag and family, Nelly Santos and family, Jefferson Santos, Debbie Ann Santos, Rosby Pascua, Eloisa Basco and family, Max Johnson, Bridget Basco, Barbara Canlas and family, Alma Perez, Vicente and Priscilla Marquez, Emerald Lydia Paras, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, Tanueco Enriquez family, Frank and Ned Adviento, Relin Gloria Tanueco, Mark Nano, Seferino David, Lisa Aquino, Rogie Enriquez, Kay Endo, Rowena Nano, Patricia Sabinian. Para king kapagnasan nang Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Nera Luis Garcia, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martin Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Arthur Wilkerson, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfreda Salazar and family, Yolanda Yu, Chandler Ann Tanueco, Ariel de la Cruz, Arvin de la Cruz, Arwin de la Cruz, Kelsey, Colin Mabuti, Alfredo and Sandra Salazar and family, Jonathan, Dian and David Salazar, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Joanna Marie Evaristo, Aurora Dungca and family, Milagros Jamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Wins May Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Jody Conpunsalan, Rudy and Aida Aquino, Roberto Teng Dizon, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne and Ron Inigo Pino, JP Cadag, Patricia Miguel. Para king malaguang kapaldanan nang Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Almeida, Tess Castillo, Edith Mercado, Alberto Palo Fernandez, Bernice Canta, Olive Pasco, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Danilo Tolentino, Michelle Garcia, Jeremy Cayabyab, Teresita David, Connie Punsalan, Jasmine Gosiang, Jen Garcia, Rizalina Erlinda. Safe travel da pu Ronald and Jamie Pino and family. Pangadi tala pu ding kaladua da ri Raymond Earl Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Sister Amel Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Tinca, Vicky Manalili, Adelina, Antonina, Joseph, Carmelo Basa, Romeo Basa, Rufino Santos, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Filomena Perez, Tranquilino Perez, Diosdado Perez, Federico Pacho, Anastasio and Loretta Macabali, Pablo Garcia, Belen Garcia, Teodoro Katakutan, Benjamin David Jr., Nestor Provendido, Primitiva San Miguel, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanueco, Abel Tanueco, Angeline Ines Tanhueco, Benjamin Punsalan, Benjamin Francisco, Ricardo Deirit, Rizaldi Pineda, Rolando Chico, Pedro Dionisia, Danilo, Conchita, Gabriel Coronel, Lisa Dizon, Loela Castro, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Noel Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Bendaño, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Bendaño, Amanda Saguban, Marieta Bendaño, Vincent Buenavista, Prince Cedric Pascua, Virgilio Pascua, Jose Pascua, Encarnacion Pascua, Restituto Vivian, Julio, Robert Dabi, Restituto Junior, Rogelio Dabi, Alfredo Guzman, Josephine Dabi, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Ignacio Giao, Ernest and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Senior, Elisa Cortez, Edita Punsalan, Florencio Macalino, Alejandro Abrugar, Jose Abruga, Marcelino Agaton, Bioli Cruz, Wainer Nepomuceno, at ding maldang kaladua a mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, Reverend Father Rafael T. de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ing ebanghelyu ngeni tungkul ya keng pamanuki tamu king Ginu tang Jesucristo. At sabian na kekatamu na ing metung a disipulo, dumalan yang mialiwang kapagsubukan keng bie. Pero siguraduan na katamu ning Ginu na saupan na katamung marap kareng mialiwang arapan tamung kapagsubukan keng bie. Antimong pamagsadya tamu, sian tala para king kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miagnan-agnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king pamibangun ning kekang Anak, ing kamatayan bait ne ing metung a bayung bie, ing pamailasang pibatan na, ibalik na ing kapanayan king metung a mikasalang yatu. Bustan mung kapilan man, e na ke asilu ning pamikasala, kapamilatan ding alang laman a pangaku ning lilipas a tula, parati ke sanang kayagu mu, ban mipabanalan ing tula mi at munye bie ing lugud mi. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, ing mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Magbalik na kayu king Ginung kekayung Dios, o memalen ning Israel. Ing kekayung kasalanan yang pasari king kekayung pangabaksak. Mibalik na kayu king Ginu, at sabian ye keya iting panalangin: Patawaran mo sana ing sabla ming kasalanan. Tanggapan mo sana ing panalangin mi at samban da ka antimo ing pengaku. E na ke bitasang aligtas ning Asiria, at e ra ke adepensa ring kabayung panggera. Kapilan man, e mi na sabian pa kareng idulu: Ikayu ring kekaming Dios, o Ginu. Ika ing papakit lunus kareting ala nang bitasang alapitan. Nganang sasabi ning Ginu, ibalik ku la kaku ring taung pinili ku, luguran ku la king mabilug kung pusu, uling e na ku mua karela. Kareng memalen ning Israel, mangari kung uran king malanging gabun. Mamulaklak lang anti ring sampaga, maging matatag la yamut anti ring dutung ning Lebano. Manyanga la at lumabung, at maging malagu lang anti ring dutung a olibo. Maging mabanglu lang anti ring dutung a sidro ning Lebano. Minsan pa, mibie-bie la lalam ning kakung lingap. Mananaman lang trigo, at maging mabunga lang kalupa ra ding mulahan ubas. Mibantug la anti ing alak ning Lebano. E na la kailangan ning Israel ding idolo. Pakibatan ku la ring manalangin, panalangin da at ingatan ku la. Mangari kung dutung a malabung karela a salilungan da. King kapamilatan ku mamunga la. Mananu na sanang aintindian da ring biasa ing misulat keting libru, a isikap da kareng pusu ra. Matulid la ring paralan na ning Ginu at ding matulid a tau. Tutukian da la king pamibie-bie ra, dapot mangatakid la at mangasakab kareti ring palpikasala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding labi ku ipasiag da ing kapurian keka. Ding labi ku ipasiag da ing kapurian keka. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Ding labi ku ipasiag da ing kapurian keka. Katapatan at katutuan ing kekang panenayan, katuan mesa king kekang kabiasnan ining kakung kaisipan. Wasan mu ku at maging maputi ku, maputi pa kesa king yelu. Ding labi ku ipasiag da ing kapurian keka. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Ding labi ku ipasiag da ing kapurian keka. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung pamamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ding labi ku ipasiag da ing kapurian keka. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran na ing Ibpa ku at ing Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, tandanan yu, tutubu da kayu antimong tupa busal da ring asung gubat. Sukat kayung maging matalinu antimo ring ubingan, dapot mamulub antimo ring pati-pati. Mingat kayu, uling yarap da kayu karing karelang sinagoga. Ikaladkad da kayung yarap karing gobernador at karing ari, king uli ku ban ihayag yu karela at karing pagano ing Mayap a Balita. Potang yarap da kayu karing pikuman, e yu pigaganakan nung nanu ing kekayung sabian, o nung makananu kayung magsalita. Potang datang na ing oras a ita, miyabie kekayu nung nanung kekayung sabian. Uling ding amanung kekayung sabian, e la kekayu, nune manibatan la king Espiritu ning kekayung Ibpa, iya ing magsalita king kapamilatan yu. Ipanganyaya ne ning kapatad ing kayang kapatad, makanyan mu naman ing daptan da ring tata karing karelang anak. Lumaban la ring penganak karing karelang pengari at papate da la. Pikasaman da kayu ring sablang tau king uli ku, dapot itang manatili angga king kapupusan, miligtas ya. At potang lupigan da kayu king metung a balen, lumipat kayu king tutuking balen. Sabian ku kekayu, e yu la akuang alaganasan king obra yu ring sablang balen ning Israel, bayu ya datang ing Anak na ning Tau. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Inyang pung pigugunaman ke ing Ebanghelyo, aganaka ke ing bie na ning metung santu keti Pilipinas, si San Lorenzo Ruiz. Kasi pu, inyang kanita, kunwari keng television ke mu ikit e, series ya, tungkul keng bie na. Inyang bayu ya mideklara antimo santu. I San Lorenzo Ruiz, e naman talagang, kunwari, desididung mate keng kayang kasalpantayanan. E naman talaga desididu. Bakit? O, makanyan ya pu kasing istorya na, pang ketang ikit kung reliable source. Mabinitang, halimbawa ngeni, ana, makasadya na kung mate keng kasalpantayanan. King Japan ini, na? Okay. The following day, ana, amu, e na ku ata makasadya. O, makanyan na. O. Kaybat na nita, the following day, ana naman, o, mamili ka, kasalpantayanan o kalayaan? Ada kaya. O. Pilinan ke ing kasalpantayanan, o, makasadya ne naman mate. O. The following day, amu, saguli mu, e na ku ata makasadya. Pilinan ke ing pamilya ku, bakit ita miyuli ku keng Pilipinas. O. Kaybat na nita, the following day, makasadya na ku, ana. Kabang alben ke ining series keng television. Makapakili ku e, makasadya. The following series, ali ne naman. Makasadya na, o. O, ne deng kayabe na. Kayabe na. Kaila, Dominican priest la. Me-inspired ya kareng kayabe na. Keng community, makasukul e. Makasadya lang, o, te. Kaya dinatang itang, o, makasadya, e, makasadya. Dinatang itang pinandit mu rin, ana, makasadya na ku. Nung atin ku man 1,000 bie, if I have 1,000 lives, ana, idaun ke pa king Ginu. Nung atin ya kanung 1,000 a bie, idaun ne pa king Ginu. Balamu itamu ne, makasadya. Keng kekatang kasalpantayanan, na kanyan-kanyan tamu, e. Nya pin pasabut tamu kang San Lorenzo Ruiz. Nya pin asabi keni, uli na nita, keng kekatang ebanghelyo ngeni. Uling sabian na ning Ginu, nung tutuki ko kanaku, ana, dakal a kapagsabukan keng bie. O yan, ha? Mialiwa ing kapagsabukan keng bie. Siguru, atin ta keng Pilipinas, e ta naman maging martir, ne? Dana ka man paten keng kasalpantayanan mu. Dapot mialiwa ing amun tamu keng bie. Na, ing kasakitan, mialiwang kapagsabukan keng bie. Na, ne kai, ing taung masusubuk ya keng bie na. Atin ku pung experience karin king Telabastagan, linapit ya kanaku. Gagaga ing metung a babai. "Bakit aku? Likuan na ku pu ning asawa ku," ana. Ning kapayatan, ana, e ku pu makapangan. Ana, e ku Matudtud masalese. Aku, pila na ka bulan e matudtud masalese? Anam. Mipakurut kung anam. Aku e ku matudtud metung a bengi. The following day, e mu ku asalese. O. Nanding abak, migising ku e. E wari, e ku migising. Alang patukut a kalug, ne. Mig-brownout pa. Anang pakaskan ing duldul. Anak, anak ku, Among, anak. Bisa na kung mate, ana. Angga ketang asa. Aku kaya, balan mu aku, masanting ka yan e. Actually, masanting ka itsura ku. Bakit? Uling meyayat ka aku. Makayayat pala yan aku. Deng aliwa naman, tatabalan e. Sukut ilang problema. Mamangan o mamangan. To forget the problem. Uling ya, meyayat ya. Kaya, e kami gaganaka aku. Bakit, Among? Ate kami. Aku, atin pang datang a problemang mas kanyan aku. Ha? Ana? Mas keng in-advise keng e kami gaganaka, atin pang datang kanyan aku. Nya mengapakaili ya. O, bakit? Sabian nang Kristo keng kekatang ebanghelyo. E ka malyaring maging disipulu ku, ana, anggang e ka makasadyang marap kareng mialiwang problema. Ana pa, kareng aliwang dake ning ebanghelyo, "You cannot become my disciple, ana, unless you carry your cross and follow me every day." Tangkang Saint Luke, every day. O yan, ha? Kailangan makasadya ka parati. Tungkul keng pamagsadya, makasadya tang parati. Keng pung balu ku, ati kung abasa kanita keng psychological book ya, ana, keng bie na ning tau. Nothing about religion, na, psychology, itang bie na ning tau. Atin ya kanung atlung mabayat a kapagsubukan keng bie datang. Itang ausan tamung traumatic. Ing traumatic experience, siguru itang binye kung halimbawa kekayu, likwan ne ning asawa na, e mipatudtud. Neng kayi naman atin kang pakamalan a anak, mete. O. Deng makapagsubukan. Neng kayi naman ating suicide. E, traumatic yan, ne? Kaya mika-cancer ka. O yan. In the lifespan of a person, atin kanung atlung datang, e mu balu nung makananu mung arapan, traumatic e. Mapalyaring deng aliwa, igit pa kanita. Pero, e bababang atlu. Kutang da kayu, mekapila na kayu? Aku pu, metung ya pa mu, keng balu ku. Aku, atin pang adua. Aku. Nung tukyan taya ita. Ya pin sabian keni, bang dapot ang datang ita, e ka mabigla. Makasadya ka. Ya pung setu, misan dimdam keng migsalita, ana, ana. Kailangan kanu makasadya ka ketang worst scenario a malyari keng bie mu. Nanu pu ing sabian ning worst scenario? Kunwari, makasadya ka ketang peka-worst diling malyari keng bie mu, ketang aldo ita. Ha? E ka mabigla kanita. Itang peka-worst diling aisip mu, malyari keka. Agyu ta kayang arapan ita? Pero sabian na ning Ginu keni, e, saupan da kayu, ana. Magsalita, kayabe me ing Banal a Espiritu. Ana, e da ko paburen. O yan, ha? Anya pin, sana pu, makasadya tamu, antimong alagad da ning Ginu, marap kareng mialiwang kapagsubuk keng bie, at maniwala tamu na ing Ginu e na katamu paburen. Sana dinan na katang supisyenteng grasyang kailangan tamu, ban kanita agyu tamung arapan, labanan dening mialiwang pagsubuk keng bie. bayu ke pupusan ini, ini nga sabi ku, potang airapan tana reni, adalanan tana la keng bie tamu, we become better Christian. Maging masanting tamu pangatau, uling lakwas tamung meging matatag keng kekatamung bie, lakwas tamung meging matatag keng kekatamung kasalpantayanan. Talakad ko pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Dios, bang keta king katungkulan tamung mikalat king mayap a balita, saupan na katamung manintun karing anggang pamikatagun mipasyag kaniti, at maging makasadya karing arapan tang panganib. Pakibat, Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para karing sablang tutuburan ning Ginu, busal ning asung gubat. King pamapasyag da king mayap a balita, parati la sanang ating kamalayan king panganib ning pamipalaganap kaniti, parating mamulub at mapakumbaba, dapot masigasig king karelang katungkulan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para karing sablang taung e bisang tanggap king mayap a balita, at ding bansang marahas sasalangsang kaniti. Akilala ra sana king ding sablang tau, kailangan dang mika pamikatagun, makiramdam king mayap a balita. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para karing sablang taung tinanggap na king mayap a balita, ing Ginu, dinan no sanang katapatan at tetagan, lugud keya at magsalita king keyang mensahi karing aliwa king balang paralan a akit da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para kekata ngang makatipun keti, e ta sana kakalingwan ing king oras ning kagipitan, king pamikalat king mayap a balita. Ing Ginu mismu yang munye karing amanung kailangan tamu king pinandit a ita. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpang atsu banua, king pamakirake mi king obra ning Anak mu, matad kaligtasan king tau, antabayanan mu ke sana king kekang lugud, dinan mu keng tetagan mipasyag king kekang mayap a balita at kapagsadyan marap king nanuman panganib a manaya kekami, iti aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Kunin mo, Diyos, at tanggapin mo ang aming karangalan, ang aming kalooban, isip at pagkakaulan ng anak ko, ng loob ko ay aking alay sa iyo. Nang mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo, pagpuri ang lahat, ayon sa kalooban mo. Magutos ka, Panginoon ko, at muling tatalima ko, ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat ay tatalikan ko. Magutos tamu ring kaut kekayung daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang Santa Iglesia, saupan na ke sanang sumulung king kabanalan at kasalpantayanan niting Eukaristiyang kekaming pagmasyan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mengaytulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ring banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu, ing suala mi makisan metung sana karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Nya ngeni, ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo. Ipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, mamiganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi pepainawa at manenayang subling mie, ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga. Makayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol, ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian keka baling panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Manalangin ta ngan ngeni king Ibpa tamu karing amanung tiru na mismu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, e mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakan metung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, milako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Announcement po. Nandito po ang mga taga Our Lady of Sorrow Parish, Xevera, Mabalacat City, Pampanga. Nagbebenta po sila ng raffle tickets. First prize, one phone, one iPhone. Second prize, laptop. Third prize, Infinix phone. Ang mga malilikom po sa funds nila ay maitutulong sa paggawa ng kanilang kumbento. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning kalam a pisulu-suluan mi, patawaran mu ring kekaming kasalanan. Saupan mu keng miwas kareti king paintungul at paintulutan mung pagsilbian da ka king mabilug ming pusu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud Apung makalulu, pisyag mu kami na ning banal a krus, ing alang kupa sa lugud mu, king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding manigapu at manalangin ding malang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe kareng mialiwang lugal, ding mag-exam, ding masakit at makikapanandaman. Ipakalub yu pu ing kayadwanan a lalapit ding manigapu kekayu. Bendisyunan naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru, at karelang darala, ban sesa ning lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun a iti, paganaka da sana ipangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apung makalulu, pakaluluan mu kami. Dios a mayupayang tutu, bendisyunan na kayu ngan, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing misa mi daun ne, meta king kapayapan at king lugud na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak. Mayap a abak pu, Among. Ay, joke. Ala kayu.